Esaki ta un buki ku m'a skibi un tiki ku sentimentonan miksto. Nos tur ke gosa di mundial, pero esaki ta un mundial ku, na mi opinion, no mester a tuma lugá kaminda e ta tuma lugá. Aparte di e futbòl, e mundial aki a kosta bida di por lo ménos 7000 trahadó bou di sirkunstansianan kompletamente inhumano. Konsekuentemente, e ta un mundial tambe di korupshon. Esun ku tin tempu pa wak riba Netflix e dianan aki, tin un dokumentario di FIFA. Bo ta sa kon e mundial aki a yega einan. Pero aparte di esei, nos tòg nos tur lo bai gosa di mundial. Esun ku ta kere ku polítika ku deporte bo por separá, Qatar a mustra nos ku esei no por. Pero e ta bai kuminsá atrobe, nos ta bai sinta dilanti e televishon tur dia gosa di e wega e balanan. Tabata un plaser atrobe pa skibi e buki. Mi a skibi e buki den mas o ménos 6 siman, pero dor ku mi ta aboná riba hopi revista di futbòl internashonal, e no tabata pa mi hopi trabou. Kustumá hasié, nos a hasié nuebe be kaba. Esaki ta esun mi ta kere di mas bunita ku nos a skibi. Hopi hende ta puntra pa e buki si, pasobra kisas e buki ta mas práktiko ora bo ta wak futbòl ku bo tin e buki serka bo, pero mi ta kere ku e buki lo ta mas bunita ku manera e ta awor aki riba internet. Nos a hasié gratis tambe, pasobra nos sa ku situashon di hopi hende na Kòrsou ta difísil. Esaki ta nos regalo pa pueblo, nos ta mucha di pueblo nos ta, anto konsekuentemente mi ta spera ku tur hende lo gosa di e mundial, pero ora nos ta gosa no lubidá riba 7000 hendenan ku nan famianan ku a kosta bida na Qatar. Pero mi ta kere ta bai bira un bon mundial. Tin un par ekipo ta gran favorito. E favoritonan grandi ta Brasil ku Argentina. Nan ta wòrdu konsiderá mas o ménos dor di pustadónan tambe komo esun ku tin mas chèns pa bai kas ku oro. Serka trai nan tin Fransia, anto Inglatera. Portugal por ta un outsider, Portugal tambe tin hopi fanátiko na Kòrsou, pero sigur sigur e ta bai bira un mundial téknikamente di e nivel di mas altu ku ta tin.